Dios duna mi forsa pa mi biba. Dios duna mi forsa pa mi tra. Trahando duru mi por logra hopi, yudando mi pais p'e progresa. Dios laga mi bira independiente, si mi sa bon ki lo nifiká. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá, si no mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida, min por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia. Oyentenan di entrevista ku Felis djaluna i un bon siman pa boso tur. Pa awe nos kere mishi ku e topiko Mesa Rondó di diesnuebe shete un. P'esnan ku no sa, mesa rondó ta un manera pa reuní. E mesa de rondó ta nifiká ku niun hende na e mesa ei no ta mas ni ménos ku otro, tur ta igual den posishon. E mesa rondónan a kuminsá for na diesnuebe kuarenta i dos durante di guera, Segunda Guera Mundial, i el a sigui te ku último mesa rondó ku tabata tin na momentu ku Aruba a sali for e konstelashon di Antias. Esei tabata na aña diesnuebe ochenta i sinku, ochenta i seis. Na diesnuebe shete un tabata tin un mesa rondó aya na Sürnam. Un gran parti di nos mandatarionan di Antias tabata ta presente representando e islanan di Antias y tambe bo tabata tin representantenan di Hulanda cu bou di señor Van Lier cu tabata ta e hefe di delegacion di e grupo Hulandes a dirigi e reunion aki. Na e mesa rondó aki, e diskushon tabata ta salimentu di Sürnam for di e konstelashon di Reino. Sürnam mester a bira independiente na aña diesnuebe shete sinku. I e otro un punto di agenda tabata ta ku djis despues ku Sürnam sali for di Reino Hulandes, Antias lo sali for di Reino Hulandes tambe bira un grupo di islanan independiente. Esei mester a bira na diesnuebe shete shete kaminda ku Antias i Aruba aden mester a bira e nòmber tabata ofisial tabata ta Repúblika Federal Antiano. Den momento ku esaki a tuma lugá, pa esnan ku ta kòrda, Parlamento di Antias tabata konsistí di bintidos miembro. E miembronan aki, unu di Saba, unu di Sint Eustatius i unu di Sint Maarten, ocho di Aruba, ku ta forma diesdos, i dies di Kòrsou. I'm sorry. Um, segun mi ocho di Aruba, dos di Boneiru i ocho di Kòrsou, algo asina. Mi no ta kòrda for kabes, pero en todo kaso e tabata ta henter Antias representá den Parlamento Antiano. Den e reunion ei, señor Van Lier, hefe di delegashon hulandes, A bin e proposishon pa na momento ku Surnam sali, Antias tambe sali for di Reino i bira Repúblika Federal Antiano. Señor Betico Croes di felis memoria, n'e momento ei a rabia mashá i el a disidí di para e reunion i bin ku un punto di agenda èkstra. E punto di agenda ku señor Betico Croes a trese dilanti tabata ta ku un dia promé Ku Antias bira Repúblika Federal Antiano, Aruba ke bira independiente. Ke men Aruba ke sali un dia promé ku e islanan bira independiente. Dikon? Pasobra Aruba ke men di si Antias bira independiente, Aruba ku un kantidat minoritario di asiento den parlamento hamas i nunka lo por logra bira independiente ku tabata nan deseo. Nos tur ta kòrda ku Aruba a hasi algun sondeo den e awanan teritorial rondó di Aruba i den esei a bin resultá ku Aruba ta tin petroleo i Aruba a bisa ku e petroleo ta di nan i e rubianonan manera Tata Eman, tata di Henry Eman, a kuminsá fo'i tempu ku Doktor da Costa Gomez tabata atendiendo ku e statut. El a bisa ku Aruba ke bira independiente. Ken Aruba kere bira independiente, anto ri outomátikamente nan so lo a disfrutá di e benefisionan ku e petroleo i gas ku nan a haña den nan supsuela lo tabata pa nan so. Ku nan rafineria, ku nan tur ku nan, nan nan lo ta tin sufisiente pa nan por para riba dje. Esei tabata e motivashon tras di Aruba bira independiente e tempu ei. Kiko a pasa? A skòrs e reunion i Aruba bisa ke ta boikoteá e reunion si akaso su punto no bini riba mesa. E ora ei señor Van Lier no ta tin nun manera otro pa hasi di pone e punto di Aruba riba mesa i Aruba a logra haña su deseo kumplí ku Aruba lo sali for di e konstelashon antiyano Promé ku Antias bira independiente. E kamindanan a sigui kana ta tin diferente mesa rondó mas despues i na kaminda Aruba ripará ku e investigashonnan ku a wòrdu hasí den nan supsuela tabata ta di tal índole ku e petroleo i gas tabata asina hundu ku tabata ta hopi kostoso pa por a sak'é i proses'é. Ora Aruba a pidi yudansa di e otro islanan, entre otro Kòrsou, Sint Maarten, pa asina ei kambia e deseo ku e tabata tin pa bira independiente pa un status outónomo den Reino. E islanan a yuda i Aruba na aña 1985, promé di yanüari 86, a sali for di e konstelashon di Antias i a bira un pais outónomo den Reino. E proseso pa Antias, e sobrá sinku islanan, manera señor defuntu Juancho Evers a yega bisa, seis kita unu ta sero, e proseso ei a sigui kana, no ta tin mas Ta tin diferente menasa anto, laga nos bisa asina, di parti di Hulanda pa Antias bira independiente, pero no ta tin mas intento. Anto esaki a bin kulminá na 2010 ora ku e islanan Sint Maarten i Kòrsou a disidí den nan referèndum pa bira paisnan outónomo di Reino, meskos ku Aruba. Esaki a sosodé tambe i na 2010 e islanan aki a haña nan status di pais outónomo di Reino. Boneiru i Saba a disidí ku nan ta bira parti di Hulanda, nan a bira bes Sint Eustatius, ku nunka a vota pa sali for di Antias, a pidi pa keda den Antias, pero dor ku no ta tin Antias mas, a nan obligá di bira parti di bes. Esaki a sosodé ku awe nos tin un 12 aña di un status outónomo ku Nos tur ta mira ku no a kontribuí na mashá. E gritunan e tempu ei tabata ta ku Kòrsou ta e buriku di karga, te tin ku karga tur e islanan, ku si nos para riba nos mes, nos tin nos propio outonomia, outomátikamente tur e plakanan ku nos generá ta pa nos mes i no ta bai pa e otro islanan. Tur esakinan tabata ta Fábula a bin resultá ku nos ta mas leu fo'i kas ku nos tabata ta tempu nos tabata den Antias. Esei tur hende ripará. Pero ta bon pa nos reiterá ku e salimentu di Aruba for di konstelashon antiano ta mará na e kondishon di entre otro petroleo ku nan a deskubrí den nan supsuela. I un lucha tenas ku Aruba ta tin basta aña, fo'i mi a bisa kaba fo'i aña 42 mi ariba, kaminda ku Aruba tabata ke ta un pais independiente pasobra nan tabata kere ku nan por a para riba nan mes pia i hasi nan i atende ku nan propio asuntunan. Hulanda semper a hunga e ròl di para patras di kortina i wak kon Kòrsou ta atendé ku e sobrá sinku islanan. Esaki a sosodé durante hopi aña i hopi di e islanan aki a krea un rabia riba Kòrsou keriendo ku ta Kòrsou ta esun ku ta stroba nan desaroyo, siendo ku Kòrsou tabata esun ku tabata haña e tarea di for di Hulanda pa atendé ku e islanan aki den e forma ku el atendé ku nan den e tempu ya. Por ehèmpel, Aruba tin mester dos branspuit, Kòrsou ta kue dos branspuit bieu manda pa nan i Kòrsou ta haña dos nobo òf ta kumpra dos nobo. Boneiru mester un branspuit, nan ta kue esun bieu di Kòrsou mand'é Boneiru i Kòrsou ta buska un nobo. E ta pasa meskos ku e otro islanan di Antias. Esaki a krea un rabia den e hopi di e komunidatnan ei kontra di Kòrsou i su gobernashon, su polítika. Pero tur esaki tabata ta dirigí pa Hulanda. E tempu ei ainda Antias tabata haña plaka di ayuda di desaroyo, ontwikkelingshulp, anto esaki tabata ta kontribuí huntu ku loke refineria Shell tabata produsí, loke offshore tabata produsí i loke otro sektornan di nos komunidat tabata produsí, un kantidat di sèn ku por a atendé kosnan pa e otro islanan. Nos tabata tin un ILM ku tabata komuniká e islanan entre otro. Nos tabata tin, por ehèmpel, pa loke trata petroleo òf derivatonan di petroleo, gasolin, gasoil, gas. Kòrsou tabata sòru pa mayoria di e islanan aki a haña e produktonan aki via marítimo. Aruba ta tin dos refineria di su mes ku tabata produsí sufisiente pa nan, pero esei tambe a kai afó djis promé ku nan a bira pais outónomo den Reino. Kementa tin diferente desaroyo rondó di henter e asuntu aki ku a bin kulminá na loke awe nos ta konosé komo un eks-Antias ku ta basá su mes riba tres isla ku tin un status outónomo den e Reino Hulandes, ku ta Aruba, Kòrsou i Boneiru, i e otro tres islanan mas, I'm sorry, Aruba, Kòrsou i Sint Maarten, i e tres otro islanan mas chikitu, Saba, Sint Eustatius i Boneiru, a bira parti, a bira munisipio hulandes ku nan ta kai bou di BES-eilanden. Ta bon pa bo sa ku e islanan, nan poblashon tin lasonan familiar estrecho ku otro i nan ta kanando bon bon. Ta solamente e parti polítiko tabata tin problema kuné den e temporada ei. Ta p'esei ta mas importante pa nos refreská memoria di nos hendenan ku Antias, e sobrá sinku islanan di Antias mester a bira independiente djis despues Sürnam, djis despues di 1905, pero esaki a wòrdu posponé pa diferente motibu i awor aki e loke ku nos tin ta un status outónomo di Reino i ku kada bia di nobo e gritonan ta bolbe lanta aya na Den Haag, na Hulanda, Pa nos sali for e Reino i bira un pais independiente, anto rei Kòrsou tambe i Sint Maarten sigur tin gruponan trahando duru via Nashon Uní pa pone Hulanda responsabel pa su responsabilidat i si akaso esei no por anto rei duna nos espasio pa atendé ku nos propio asuntunan. Interesante. Ban wak kiko e próksimo dianan ta bai trese kuné, sigur pa loke ta trata henter e lei di Reino, e supuesto Consensus Rijkswet di Coho, ku ta e di seis lei di konsenso ku Kòrsou ta bai konosé. Ban wak kiko esaki ta bai redundá den dje, ku si parlamentonan di e tres islanan aprob'é, manera bo san sa, lei ta bisa, e lei di Coho ta bisa ku Si dos òf mas di e partnernan den Reino ninga e lei di koho, e ta bira nulo. Pero Hulanda ta menasá bo yabanda ku si bo no pasa e lei, e ta obligá bo paga tur e debenan ku bo tin na dje bèk den un tiru. Ban wak kiko ta bai sosodé. Pa awe nos ta keda te akinan. Nos kere gradisí bo pa e sintonia i deseá bo i bo famia un felis sobrá di dia. Bai bai. Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra Trahando duru mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa. Dios, laga mi bira independiente. Si mi sa bon ki lo nifiká. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá. Sino mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolvé problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida, mi'n por dispidí. Dios, duna mi un bon ortografia.